kayo? Isa kayo. Bigyan mo sila, Teo. Nagka-differential mata ko eh. Oh? Kaya, Bigyan mo doon sa kasama mo, Nay. thank you, Nick. Ah. Thank you. Ah. Ate, oh. Thank you. Kuya. Ay. Thank you po. Kuya. Si Kuya, oh. Panda. Panda. Merienda po. Habang mainit pa po. Salamat, sir. Ay, welcome po. Ay, habang mainit pa. Merry Christmas. Thank you pa. Kuya. Tang. Welcome, Kuya. Ay, merienda! Yan, merienda! Ano ba? Oh, merienda. Kaya naman tayo ko doon, may narating pala. Ito po. Habang mainit pa po. Salamat. Kuya, ikaw? Ikaw, kuya. Thank you. Salamat po. Thank you po. Sige po, okay na po. Isa kayo. Oy, thank you. Thank you, ma'am. Oh. Sir, thank you. Oh, Kuya. Ah. Hoy! Ay, Balik ka dito! Bigyan mo! Iba ka na talaga! Saan ako galing? Dito may dinaanan na ako. Sige, thank you ah. Alam ko na eh, nakaano ko pag namili sa kontrate. Sige, thank you. Thank you, ma'am. Oh, welcome, Kuya. Oh, tig-isa kayo, Kuya. Oh. Tig-isa kayo. Ma'am. Salamat po. Sir, thank you po. Tatlo. Good evening. Thank you po, ma'am. Welcome po. Bigay mo lang ito sa isa yung kasama ko.